Timothy Ruhweza ori sipiika wa Kabarole nashoboorora oku okutakwatanisa nikwija kuteganisaho omu by'obuheereza ahakushaba ba kansila okukwatanisa. Iwe kuba kansela ori district engineer, iwe kuba kansela ori DHO, kakuba atakora Kabarole nahandi naho nakora ki? Kandi mukozi wa gavumenti kandi itwe tosobola kuzooka huwe atakozire ki? Nsaba ngu babe open to learning. That is one, nimbasaba babe open to learning, baikirize nambere batarikumanya basobole kukaguza kandi bakonyerwe nukwo basobole kwetegereza. Secondly, nimbasaba bakole team work rundi bagire team work, bagire kugonzangana. Ba kansala bashoboorora aha bimwe ebintu ebitakakozirwe na munonga enguuto, amashomero, emibazi omu marwariro hamwe n'ebindi ebi barikwenda kutandikiraho. Hariho ebintu ebishobora kuba nibiba addressed ninga shi ebi ndikutekyereza ngu biine kuba nibikorwaho omu gomborora ei ndikwebembera. One of those ninga shi kimwe ahari ebyo, twine enshonga nyingi nka kasenda. Eky'okubanza amaizi tigakahikire buri kyaro kandi twine ekizibu ky'amaizi ahabw'okuba abaingi nibataha ebiijongo. Omu rukiiko nirwo rumwe, Sipiika Timothy Ruhweza yaarabura abeebembezi okukora ebindi bintu ebirikubaasa kubaheereza entaasya ezaakubaasa kubahweraho obwe batarikwesigama aha mushaara gwonka kandi guri mukye. Nitumanya mubaire mwine emirimo yanyu mukukora. Otakabaire kansela oine eky'okukora. Hati ekintu ky'okubanza eki obaire nokora ekyo otakireka. Mwayetegereza? Eki obaire nokora otakora ki? Otakireka. Busayo sente ez'orukugamba ngu harabayo sente ez'amaani muno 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 nk'ez'okutungwa ba members of parliament, chairpersons, LC5 n'abandi. Akasaara quality nyowe nagyesire pro bono niko akasiimo kaba k'emitwaro 17. Kurugiirira ahari Musobozi Noble Murungi ori disiturikiti kansara ahabw'egomborora ya Ruteete kandi oyesiimire ahabwa sipiika wa disiturikiti ahabw'enkumi ibiri abiri na mukaaga 2031 yaashaba gavumenti okwongyera aha mushaara gwa ba kansara. District Council eri one of the bodies enyakubaire neglected when it comes to remuneration. Nanu okusangira councillor owa district nabagana emitwaro 17 nekicweka and this has been standing for the last 20 years. The government has not come out to realise ngu councillor onu nawe nagura ebintu omu duuka emu nambere member of parliament arikugura. Ngu councillor onu onu nawe namitinga abantu nibobamu electoral area namitinga abantu nibobamu aba MP arikurabamu. Baitu omusaara gwa kansela gusigaire hansi muno, kanso ebaire enagiriziibwe, nahabwekyo enu eri nduura eitukugenda kuteera n'amaani amaingi ngu gavumenti eroremu renumeration ya kanso egyongeze habwokuba nabo nibakora omulimo and they are the foot soldiers when it comes Amakuru aga gashakwa Justin Nyakisiki omuri Kabarole.